Dużo tego będzie. Hejka! To znowu ja, ubrana w ubranie robocze. Kiedyś mam nadzieję, że doczekacie się, że będę w sukience, w szpilkach. Może kiedyś. Na razie ruszamy z realizacją. Czeka na mnie taki kloc. Nie ten kloc. Ten kloc to się schodzi sobie i zgląda. Kloc, o proszę bardzo. Ten kloc na mnie czeka. I teraz czeka tu na mnie szuflada do czyszczenia. Przejrzałam ją sobie, w jakim ona jest stanie. Częściowo zrobiona z sosny, chociaż nie wiem, czy to jest sosna. Wydaje mi się, że to może być modrzew, bo jest bardzo usłojeniem podobne do modrzewia. Sposób usłojenia jakby wskazuje trochę, że to jest modrzew. To jest oczywiście dąb. Boki są zrobione z dębu. Cały korpus jest zrobiony z dębu. Tył jest zrobiony z desek, prawdopodobnie modrzewiowych. No i dół też jest zrobiony z dębu, więc częściowo jest jakby tutaj modrzew, a częściowo dębina. Tam, gdzie jest ona widoczna, to jest to dębina. I teraz popatrzcie, co tu się dzieje. Dlatego mebli nie wykonuje się z tak zwanego bielma. Jak jest pień dębu, to jest kora, potem jest bielmo i w środku jest rdzeń, który jest najtwardszy i z niego wykonuje się wszystkie te takie nasze piękne parkiety, czy jakieś takie. Jest najtwardszy i najtrwalszy. Z niego powinno się wykonywać wszelkiego rodzaju meble czy elementy drewniane w domu. Natomiast z bielma nie powinno się nic robić, dlatego że to jest mocno niewytrzymały materiał i bardzo nieodporny na szkodniki. I teraz popatrzcie, co tu się wydarzyło. Widzicie? Ta szafa ewidentnie wykonana jest częściowo z bielma, a częściowo z tego rdzenia. Po czym ja to poznaję? Zobaczcie. Widzicie? Tutaj jest ten rdzeń, a tutaj jest bielmo, też już zaatakowany. Chodzi o to, że on w ogóle nie jest odporny na działanie drewnojadów. Drewnojady zazwyczaj atakują tą część bielmową. Widać to tutaj. Tu. Dlatego, że ona jest znacznie bardziej miękka i szkodniki łatwiej się w nią wgryzają, w tą część. Teraz będę robić czyszczenie. Starego geolakieru. Na szczęście on bardzo łatwo schodzi, jest już stary, więc radzi sobie z tym szlifierka. Potem będę uzupełniać ubytki, ewentualnie kleić jakieś miejsca, gdzie są wymagane klejenia. Ogólnie to będziemy przerabiać tą szafę z drążka, który tutaj był, na tych zawiesiach takich. Ale są też i takie cuda. Wieszeczki na tył, na jakąś pewnie torebusie, szaliczek, paseczek, takie tam wiecie, galanterie. Natomiast ja tych elementów nie będę usuwać, natomiast ta szafa będzie nam służyła nie na wieszaki, a na półki. Czyli planujemy zrobić tutaj półki. Nie wiem, ile mi tu półek wyjdzie. Się zobaczy. A w tej chwili czeka mnie naprawdę masa szlifowania. Dużo tego będzie.
Kolejny etap czyszczenia, czyli tył, jest już za mną. Tył, jak i spód. Ale chciałam Wam pokazać, jak piękne są tutaj deski. Czy widzicie to? Deski są naprawdę piękne, są takie stare, mocno gdzieniegdzie zjedzone. Spójrzcie. No niestety, ja to wszystko będę musiała pomalować preparatem przeciw robakom, zarzucić jakąś folię, bo chodzi o to, żeby tych rybaków nie sprowadzić do domu, tak? Razem z meblami i wtedy, nie daj Boże, weszłyby nam też na inne meble. Spód niestety też jest mocno zjedzone, ale deski są po prostu piękne. Ja je przed chwilą jeszcze wyczyściłam satyniarką. I dobrze, że wpadłam na taki pomysł, bo chyba bym się zajechała. Szybciutko, ładnie zostały wyczyszczone, odrobinę postrukturyzowane, ale to nie jest taka strukturyzacja mocno głęboka, tylko bardziej taka czyszcząca niż strukturyzująca, bym tak to nazwała. Spójrzcie na nogi, które również są bardzo mocno zjedzone. Bardzo mocno i ja będę to uzupełniać szpachlą, ale nie taką klasyczną, miękką, którą można sobie wykorzystać w przypadku mebli jakichś lżejszych, w miejscach, które nie są tak narażone na działanie mechaniczne, bo tu, jak wiemy, są nogi. Wobec tego nogi to jest nasz główny sprzęt do utrzymania szafy, więc one pewnie te dziury będę wypełniać albo szpachlą tak zwaną poliwinylową, czyli znacznie twardszą, do uzupełniania właśnie ubytków, na przykład w nóżkach albo w narożnikach mebli, tam gdzie zależy nam, żeby ta szpachla była bardziej trwała. Albo jest też druga opcja, można wykorzystać popiół ze szlifowania drewna i ten popiół zmieszać z klejem, po prostu zwykłym klejem do drewna, nanieść to. Jeżeli nie zależy nam na efekcie wizualnym wtedy, no to klej i pył zmieszany też fajnie spełni nam tutaj funkcję, bo nogi to w sumie z tej strony przynajmniej nie będą aż takie widoczne, bo w końcu będą stały na podłodze, będą zasłonięte. Będę musiała coś tutaj jeszcze wykombinować w sprawie takich miejsc, bo one są mocno, znaczy, wiecie, tragedii nie ma, natomiast takie miejsca, gdzie jest bardzo dużo dziur, są mocno osłabione i muszę wymyśleć coś, żeby te ścianki wzmocnić. A teraz przykładam z powrotem szafę na ścianę, tą tylną, i pozostanie mi jeszcze czyszczenie środka tej komory, gdzie będą ubrania. Do połączenia drzwi, szafy z korpusem użyto takich oto starych, stalowych zawiasów tak zwanych czopikowych. One mają też inne swoje nazwy, ale głównie są to zawiasy czopikowe. Taka najczęściej spotykane określenie, zawias czopikowy. I teraz składa się z takich dwóch blach. Jednej, która umieszczona jest na drzwiach, w takiej rynience wyrzeźbionej w drewnie, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, a druga blaszka ma taki czopik, tak zwany czop. I ten czop wchodzi w ten otworek, on jest inny niż te dwa, bo te dwa służą, zobaczcie, są sfazowane i one służą do przymocowania wkrętów, natomiast ten jeden wchodzi w ten sposób, dokładnie to on wchodzi w ten sposób, o, dobrze ja Wam mówię, tak, one po prostu są ukryte, te zawiasy, w szafie, nie widzimy ich, dopiero w chwili, kiedy otworzymy skrzydło szafy, to dopiero wtedy nam się ukazują. No niestety podczas demontażu niektóre mi się powyginały, bo się zastanawiałam, czy w ogóle je wykorzystam. Myślę, że wrócę do nich. Jak je oczyszczę, to one będą świetnie wyglądały, bo są zrobione z starego, prawdziwego metalu, stali, jeszcze takiej starej, bo podobno te zawiasy, są to zawiasy szczególnie wykorzystywane w czasach XIX-wiecznych, wobec tego ta szafa naprawdę może mieć sporo lat, więc ja postanowiłam je odrdzewić i użyję w tym celu kwasku cytrynowego i oczywiście wody i one sobie wtedy trochę parę dni poleżą i się odmoczą z tej rdzy.
Taki zawias. Jedna z tych blaszek umieszczona jest właśnie w takiej rynience. No, powiem Wam, że tak trochę się ciasno zrobiło w tych korytkach. Mogłam wziąć nie ten zawias, co trzeba będzie po prostu dopasować. No ale wiecie, o co chodzi. O, i on jest w tej chwili umieszczony właśnie w taki sposób. Natomiast najprawdopodobniej to chyba w tym miejscu jest raczej ten z czopem. Natomiast nie wiem, będę musiała pomyśleć, który to jest, który właśnie, ale chodzi o to, że te blaszki umieszcza się właśnie w takich rynienkach. To samo jest w korpusie. One są tak ładnie spasowane, zobaczcie. Nie widać ich i są ukryte po prostu, nie? Nie widać ich takich tutaj, że niektóre robi się takie tutaj widoczne te zawiasy. No, mi one się nie podobają, te takie widoczne zawiasy. Wolę mieć właśnie w ten sposób takie ukryte. I zastosuję je ponownie. Tak wyglądają zawiasy wyczyszczone po kwasku cytrynowym. Nie widać żadnej rdzy. Teraz po osuszeniu tych zawiasków będę je sobie czyścić wełną stalową o gradacji 1 i doprowadzimy te zawiaski do takiego naturalnego koloru stali. A z bliska tak one wyglądają, popatrzcie. Rewelacyjnie kwasek zadziałał. Całkowicie, bez męczenia się ze czyszczeniem na szczotkach. Poleżało po prostu 2 dni w takiej wodzie z kwaskiem, no i samo się wyczyściło. No pięknie wyglądają, zobaczcie. Błyszczą się, że tralala. Jak talala chyba się mówi. Jak nowe. I właśnie to jest ten blask starej stali. Jest takie powiedzenie, że się roboty do domu przynosi. Agatka chyba potraktowała to... Się roboty do domu nie przynosi. No, albo w drugą stronę. Agatka to chyba dosłownie potraktowała, bo sobie do domu przyniosła robotę. Nie, kochani, to nie jest wysyłka szafy, to jest w tej chwili dezynsekcja. Wewnątrz zachodzi dezynsekcja szafy, drewna. Dokładnie usuwanie, niszczenie drewnojadów, jeżeli jakiekolwiek takowe w środku zostały. Nie sądzę, ale wszystko jest możliwe. 2 dni temu zamalowałam praktycznie całą szafę środkiem przeciw drewnojadom i teraz przez 2 dni sobie tak pobyło. Po to się foliuje wszystko, żeby ten środek tak szybko nie wyparował, no i żeby w tych oparach jeszcze ewentualne robactwo mogło zginąć. Tak, wiem, mocno to jest niehumanitarne, ale tego stworzenia jest tyle na tym świecie, że jak trochę sztuk się pozbędę, to nie zaszkodzi. Także teraz odwijam i pozostawiam, o ile nie wyschło, nie wiem co tam się pod spodem kryje, ale jeżeli nie wyschło, to zostawiam drewno i szafę do wyschnięcia, znowu pewnie na dobę i dopiero po tej dobie będę mogła zająć się uzupełnianiem ubytków, bo tych jest naprawdę wiele.
wyschło już z tego roztworu przeciw robakom, więc teraz mogę wziąć się za szpachlowanie. Proszę bardzo. Dziur. Miejsca, w których generalnie szafa będzie niewidoczna, można by było sobie odpuścić szpachlowanie dziur, ale ja tak nie robię. Dla mnie to jest, że tak powiem, takie trochę zlewcze podejście do tematu. Wobec tego ja szpachluję wszystkie dziury, bez względu na to, czy są w miejscach widocznych, czy są na froncie, czy też z tyłu, gdzie tej ściany tylnej na przykład nie będzie widoczne. Tak wygląda tył. Zobaczcie, cały jest zjedzony. Ale deski mają się jeszcze bardzo dobrze. Nie jest to jakieś totalne próchno, więc ja sobie tylko to uzupełnię szpachlą do drewna. Natomiast jeżeli chodzi o nóżki, tak zobaczcie, nie są one w dobrym stanie za bardzo i ja muszę te ubytki po prostu pouzupełniać. I tutaj uzupełnię połączeniem kleju do drewna i pyłu drzewnego, tak żeby te nóżki były naprawdę mocne. No takie były stabilne, żeby nic mi się tutaj nie wykruszyło. Dzień dobry. Dzisiaj dotarły do mnie zamówione uchwyty do frontów i do szuflad. Dla przypomnienia, tak wyglądają stare szyldy. Bardzo ładne i ja chciałam je zachować. Natomiast nie mogłam dokupić takiego jednego szylda. Były możliwości kupienia, ale w grupie z innymi. No i tak ja potrzebuję tak naprawdę uchwyt za 30 czy tam ileś złotych, a musiałabym kupić 50 różnych uchwytów za 150 zł, więc wiecie. Owszem, pewnie by coś tam się fajnego wybrało z tych innych, ale ja potrzebowałam tylko i wyłącznie taki jeden i też nie miałam gwarancji, że to jest w 100% ten, bo nie było podanych wymiarów. Stwierdziłam, że chyba prościej będzie jednak kupić nowe w starym stylu, takie jak o te, proszę bardzo. Podobne, ale jednak trochę inne, zrobione z czarnej blachy i postarzone. No i do tego jest oczywiście takie kółeczko. Chciałam zachować po prostu ten sam styl w szafie, który był na początku. Ten szyld będę mocować na śruby, które były w komplecie. No i mam teraz też zagwozdkę, bo tutaj jak widzicie jest tylko jedna śruba, która przechodzi przez cały front. Trzeba będzie nawiercić ten front. No i łapię za to kółko. Czyli to jest na zasadzie takiego docisku raczej. Natomiast jest decyzja, żeby dać tutaj jeszcze po jednym gwoździku. Tu i tu. Takiego malutkiego, zobaczcie, ja mam takie malutkie, fajne gwoździczki. Żeby po prostu ten szyld nie pracował, nie chodził, nie? Bo ja obstawiam, że nawet jak ja mocno docisnę to kółko, no o ile mocno mogę, no tyle, żeby mi się za bardzo śruba nie wrzynała w drewno, bo to nie o to chodzi. Tak, żeby po prostu nie ruszał się ten szyld, bo jedna śruba to trochę dla mnie jednak jest za mało. No i teraz mam tak, mam dwa szyldy, które idą pionowo, te idą na fronty, no i mam dwa uchwyty, które idą na szufladę. A te uchwyty, żeby nie było, że są do wyrzucenia, bo nie, absolutnie nie są do wyrzucenia, te uchwyty po prostu zostawię na inną okazję. Szlifowanie, etap drugi i chyba ostateczny, już taki do wykończenia. Szlifujemy wyschniętą już szpachlę na gładko. Odpylamy szafę i będziemy jeszcze uzupełniać ubytki. Jak
już Wam mówiłam wcześniej, szafa będzie przerabiana i teraz z typowej szafy z drążkiem będę ją przekształcać na takie typową szafę ubraniową z półkami. I teraz wykorzystam do tego nasze deski stare, takie podłogowe, które czekały na lepszy moment i taki właśnie się znalazł. Te deski mają 3,5 cm grubości. Można by było dać trójki, natomiast ja trójek nie mam. Wobec tego wykorzystam 3,5 cm. To są deski prawdopodobnie modrzewiowe, natomiast do przytwierdzenia tych półek wykorzystam kantówki, które już sobie tutaj przycięłam na długość 40 cm. Co się okazało? Po zmierzeniu szafy okazało się, że ona jest z tyłu węższa, a z przodu jest szersza, więc będę musiała trochę wyciąć te półki trochę w takiej formie klina, bo z tyłu ona ma 123,5, a z przodu 125. Różnica jest kolosalna, więc no nie będę w stanie tej różnicy niczym wyrównać. Szczególnie, że zobaczcie, jeżeli półka ma się znaleźć na kantówce o szerokości 3, no to tam, gdzie jest odejście tej półki o 1,5 cm, półka będzie mi leżała 1,5 cm, więc to jest troszkę za mało. Muszę po prostu wyciąć półki w klinen. Tak wyszło. Są to deski, tak jak powiedziałam, podłogowe, wobec tego one mają, zobaczcie, tutaj takie frezy, z drugiej strony mają wpusty i ja sobie je skleję, tworząc półkę. Dzień dobry, w dniu kolejnym prac nad renowacją szafy. Ciągnie się to jak nie powiem co w gaciach. No dużo jest pracy przy tej szafie, bardzo dużo. Myślałam, że to będzie znacznie szybciej, ale zawsze tak jest przy starych meblach, że coś sobie zakłada, a życie pisze inny scenariusz. Tak to jest, właśnie teraz utknęłam przy tworzeniu półek do tej szafy. Pierwszą je sobie zrobiłam, proszę bardzo. Tak wygląda. Jestem z niej bardzo zadowolona. Bardzo ładnie wygląda. I co przy tej półce trzeba zrobić? Tu leży jeszcze nieprzygotowana półka, czyli jak widać. Przyciąć ją do odpowiedniej głębokości, czyli uciąć to oraz scheblować troszeczkę, bo ta dolna strona jest dosyć brzydka. Nie jest oheblowana, więc ja muszę ją sama oheblować. No i trzeba jeszcze tutaj uciąć odpowiedni wymiar, czyli skrócić na szerokość. A dalsza obróbka to będzie zaszpachlowanie otworków, znaczy takich większych, bo nad mniejszymi się nie będę zastanawiać nad czymś takim. To po prostu wyrównanie. No i tutaj chcę tą uzupełnić tą dziurkę po klejeniu, bo niestety, ale bardzo trudno się kleiło to. Od spodu jest większa szczelina, tutaj jest mniejsza. Zresztą ja Wam to pokażę, jak to wygląda. Spójrzcie, widzicie? No deski nie są takie idealne jakby i te czopy nie są takie wspaniałe, jak to się teraz robi fabrycznie. A kiedyś też były robione fabrycznie, bo to na pewno są stare deski. Półki i wnętrze szafy będzie malowane. Taką podjęłam decyzję. A jak malowane, to już wkrótce się dowiecie. Tak jak Wam już zdradziłam,
Wnętrze szafy planuję pomalować. Wcześniej nie miałam takich planów, natomiast pojawiły się one wraz ze zrobieniem inspekcji, z posprzątaniem szafy, dlatego że okazało się, że szafa jest dosyć zniszczona. To zależy, kto co chce osiągnąć, bo to, że ona jest zniszczona, no to jest jakby jej atut, ponieważ jest to ząb czasu, który pokazuje, jak bardzo jest ona stara i ile musiała przejść, że znalazła się w takim stanie. Z drugiej strony chodzi też trochę o nadanie jej takiej świeżości może, żeby nie była dalej taka smutna, stara i brzydka, no żeby nie była już taka nudna, nie? Wcześniej myślałam o tym, żeby może wyłożyć wnętrze tapetą, natomiast ta tapeta się u mnie nie sprawdzi. Za dużo pracy bym musiała poświęcić, żeby ją tutaj zrobić, bo zobaczcie, ja mam deski tutaj na zakładkę zrobione, jak to klasycznie w starych szafach się robi. No i żeby móc tutaj tapetę przykleić, to musiałabym dać bardzo cieniutkie kawałki płyty meblowej czy jakiejś sklejki. Coś, co by mi zlicowało tylną ścianę. I wtedy ja mogę faktycznie tapetę na to kłaść. Natomiast nie chce mi się chyba aż tak bardzo w to bawić. Wobec tego stwierdziłam, że maluję ją w środku i zrobię tak zwany efekt przecierki, czyli nadam jej takiego nowego, ale starego efektu, jeżeli wiecie, co mam na myśli. Nawet tutaj zobaczcie. Tu było bardzo mocno zjedzone przez drewnojady. Nie, kochanie, nie przez korniki, przez drewnojady. Korniki nie żyją w takim drewnie, tak dla wyjaśnienia, bo często spotykam się z tym, że na aukcjach ludzie piszą, że mebel bez korników. Nie, kochani, tam nie ma korników i prawdopodobnie nigdy w tym meblu nie było korników. To są tak zwane drewnojady, które żyją się tylko i wyłącznie z suchym, starym drewnem. Więc to jest różnica. Taka drobna. Więc wracając do tematu. Ja dawno temu kupiłam tą farbę. Ona niestety trochę stała w warunkach nie za ciekawych. Stąd też mi tutaj już pordzewiała puszka. Ale farba ma się bardzo dobrze. Ja wymyślałam sobie taką farbę. Nie jest to typowo biała farba, tylko taka wiosenna mgła, tak to jest napisane, że jest to taki, nie jest taki, wiecie, efekt uderzający tej bieli, tylko jest taki bardziej taki stonowany, pastelowy. Na pewno będzie to jedna warstwa, nie potrzebuję tutaj dwóch. Nanoszę ją na tył, boczne ściany i tam sufit. No i moje półki, ale półki to, wiecie, kochani, czekają, schną i będą jeszcze szlifowane, więc one będą malowane na sam koniec. A jeżeli chodzi o wnęki szuflad, to tu w środku po prostu tylko i wyłącznie zabezpieczę to lakierem jakimś matowym, żeby zabezpieczyć drewno. Zamaluję to grubo lakierem. I tyle. A jeszcze na pytania, co mnie zainspirowało, żeby pomalować tą ścianę na biało w środku. Wstawiam Wam, proszę bardzo, wstawiam Wam kilka inspiracji, co mnie tak naprawdę podkusiło, żeby przemalować tak tą szafę. Widzicie teraz na ekranie, taki to ma być mniej więcej efekt. No i sama jestem ciekawa, jak to wyjdzie. Tak wygląda pierwszy efekt. Ciężko się pracuje z tą farbą, ona nie jest aż tak mocno kryjąca, ale to może też jest kwestia drewna, nie wiem. Natomiast mi nie zależy na całkowicie pełnym kryciu farby, dlatego że i tak będę to przecierać, robić przecierkę, więc jeżeli miejscami gdzieś tam jest niedociągnięcie, farba idealnie nie kryje, to ja się tym nie przejmuję.
pozostał ostatni etap przy renowacji szafy, a dokładnie pomalowanie półek. Półki będą pomalowane tą samą farbą, którą pomalowałam wnętrze szafy. I teraz, aby otrzymać fajny efekt tej półki, bo jak wiemy, półki były zrobione z jasnego drewna iglastego, więc wcześniej pobejcowałam sobie drewno w takim podobnym odcieniu, w jakim jest moja szafa, tak żeby ten efekt przecierki, który zrobię również na półce, był bardziej widoczny, żeby ten brąz taki z półki wyszedł bardziej. Nadeszła pora montażu półek. Półki tak wyglądają. Bardzo ładnie wyszły. Ciemne kolory przebijają. No dzięki temu właśnie, że wcześniej zabejcowałam to drewno, bo inaczej ono nie byłoby takie ładne. I teraz długo się zastanawiałam nad sposobem montażu półek. Dokładnie to tych palików, które widzicie, które będą trzymały półki. No i niestety stanęło na tym, że jednak trzeba będzie się przewiercić przez ściany boczne, czego nie chciałam uniknąć, ale z dwojga złego, jak mam wybrać montaż na wkręty poprzez ściany boczne, a montaż poprzez jakieś blachy, które tu będą widoczne, jakieś kątowniki, no to z dwojga złego wolę już te wkręty. Wtedy ja sobie po prostu zaszpachluję te otwory, które będą widoczne, tutaj te frezy pod śruby, bo już jak widzicie zaznaczyłam sobie miejsca wkręcania wkrętów. Zastosuję takie specjalne wkręty do drewna z takim frezem samonawiercającym. Dzięki temu nie muszę je już tam nigdzie indziej wiercić. Natomiast to co tutaj widzicie, to jest zaznaczenie, w którym miejscu będą mocowane. Na 3 wkrętach linie wyznaczają oś tych podparć, ale wcześniej oczywiście, tak jak powiedziałam, będę robić frezy. Frezy będę robić taką oto nasadką do frezowania, tak żeby łebki wkrętów się schowały w tej ściance. Środek już został ukończony. Całkowicie. Bardzo mi się podoba efekt przecierki. Jest pięknie. Farba bardzo ładnie wygląda, świetnie się trzyma na drewnie. Taki jest satynowy dotyk, przyjemny. Półeczki się pięknie trzymają. Cud malina. Jakby się kto pytał, to praktycznie ukończyłam już szafę. No, w takich 95%. A co mi jeszcze zostało? O, proszę bardzo. Szpachlowanie dziurek po wkrętach. Pewnie nadać jeszcze kolor bejcą, podobny do drewna. I jeszcze tutaj raz przewoskować
No w tej chwili to na razie czekają na wyschnięcie. Natomiast jeżeli chodzi o resztę, to szafa jest skończona. Muszę przyznać, że praca nad szafą jakąkolwiek nie należy do łatwych, szybkich i przyjemnych rzeczy, z tego powodu, że to jest, jak widzicie, ogrom drewna, ogrom pracy, który trzeba poświęcić, oczyścić, pomalować, zawoskować, czy tam polakierować. U mnie również też niektóre elementy są polakierowane, więc wymagało to naprawdę sporej pracy, ale efekt jest naprawdę piękny i to jest to, co ja lubię w starych meblach, czyli ich naturalny wygląd, niezmieniony, taki jak został stworzony przez laty. Ten kolor drewna chyba mówi sam za siebie. Ja nic z nim nie robiłam, tylko oczyściłam ze starego lakieru. Natomiast co do środka, to jak pamiętacie, miałam pewne obiekcje, bo ja nie robiłam nigdy wcześniej tak, nie malowałam mebli w ten sposób. Jest to moje pierwsze takie dzieło i muszę przyznać, że bardzo mi się podoba. Na pewno wrócę jeszcze do tego typu wykończeń mebli. Fantastyczny efekt, bardzo mi się podoba. Wszystko chodzi na tip-top. Mieliśmy tutaj małe problemy z tymi zawiasami, trzeba było je regulować, troszkę tutaj podnosić, bo nie bardzo mi się zgadzało tutaj, ale w końcu siłą naszej pracy udało się je wyregulować. Natomiast jest jeszcze jedna kwestia, którą będę tutaj dopracowywać, to kwestie zamknięcia na stałe, bo tak jak widzicie w tej chwili to drzwiczki pracują luźno, nawet tutaj bym powiedziała, że lekko pręży tutaj w tym miejscu, no ale tak to jest z tymi starymi meblami, więc pewnie coś tutaj zrobię, jakieś zamknięcie, jakiś haczyk, zasówkę, zobaczymy, tak żeby jednak te drzwi trzymały się tutaj tej naszej deski i voilà, gotowe. Teraz niech tylko cieszy właścicieli.